Nek ora nyandak gubetno gulune kancane. Kowe gak ati sen? Gak. Kok kipasan? Ora apa-apa. Kipasan ora apa-apa. Awakku tetep panas rasane kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Kita lanjut nggih. Senajan suarane rada ora patek ana powere. Karena memang kenyataannya rada tumbang. Tenggorokanku bahkan rasanya loro, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Gak usah tak lagono ya. Langsung tak waca ae. Lam taqtarin. Lam taqtarin ora bebarengan. Lam taqtarin ora bebarengan. Iqtarona yaqtarinu. Akar katane padha karo corona ya. Qaf ra karo nun. Ada apa di balik corona ini? Kok iso barengi terus? Ya maknane corona kan barengi. Ya Allah. Di media-media itu sampai ramai diberitakan Kudus sampai menjadi sorotan nasional. Justru kamu nggak usah kemana-mana, kamu di hatimu saja. Iya kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Lam taqtarin ora bebarengan. Ora bebarengan opo ayatu hakim. Domire balik ning nazam sedurunge ana redaksi ayatu hakim. Iki rujuk. Pun nemu nggih. Lam taqtarin ora bebarengan opo ayatu hakim bizamanin kelawan mangsa. Wa hiya hale utawi ayatu hakim dhamire balik ning ayatu hakim wae. Tukhbiru iku aweh berita opo ayatu hakim balik ning ayatu hakim wae. Aweh berita opo ayatu hakim na ing kita. Aweh berita anil ma'ati sangking ngertos ma'at. Dikembalikan lagi. Kita kan nanti akan mati, akan punah. Nanti kita akan mengalami kehidupan untuk yang kedua kalinya. Ma'at. Apa istilahnya? Anil ma'ati sangking balik urip. Anil ma'ati sangking balik urip.
wa an adilan saking kaum Ad, wa an adilan saking kaum Ad, wa an Iromi lan saking kota Irom. Jadi Imam Al-Busiri di dalam nazam yang barusan kita maknani ini tadi itu menyinggung bahwasanya ayat-ayat Al-Quran, karena ayat Al-Quran itu kalamullah, sedangkan kalamullah itu adalah sesuatu yang qadim. Kowe nek sinau tauhid nek ning madrasah paham mboten? Betul. Jadi Allah niku nggadai sifat kalam. Nek kowe apalah kowe seket kan wujud, kidam, bakok sak terusé wonten kalam. Nah, makanya nek kamu pelajari kalam niku sebenarnya makhluk atau bukan. Nah, di tauhid yang kalian pelajari tentunya kamu diajari bahwasanya kalamullah itu adalah sesuatu yang qadim, bukan sesuatu yang baru. Dia bukan makhluk. Jadi sesuatu yang baru itu tidak mungkin bersamaan, sesuatu yang qadim itu tidak mungkin bersamaan dengan sesuatu yang hadis. Lah zaman sing jenenge waktu, tempat itu sesuatu yang baru. Sehingga sing jenenge kalamullah itu juga tidak bertempat, tidak berkaitan dengan waktu. Lah Pak, Al-Qur'an niku biyen dicetak tahun piro? Nah, untuk masalah percetakannya, kemudian penulisannya, iya kemarin sudah dicetak, sudah dijelaskan. Turunnya muhdatsatun, tapi maknan qadimatun. Secara makna itu kalamullah ya qadim. Kalau qadim tidak mungkin bersamaan dengan waktu, apalagi tempat. Makanya kalau kamu ditanya Allah itu di mana, pertanyaan seperti itu dibilang pertanyaan bid'ah. Ya tidak mungkin lah. Wong sing jenenge Gusti Allah itu sesuatu dan sing kekuasaane mutlak, sesuatu yang maha kuasa, maha tidak membutuhkan apapun. Kalau kamu bilang Allah berada di tempat ini, berarti Allah membutuhkan tempat. Padahal Allah itu zat yang tidak membutuhkan apapun. Sehingga kita nggak boleh bilang serahkan saja kepada yang di atas. Dhuwurmu sapa? Allah mangkone ra ning dhuwur, Allah boten mangken. Biasanya nek artis-artis kan ngono nggih. Ya sudahlah, serahkan saja pada yang di atas. Ning atasnya apa? Cor-coran, kenteng. Nah, jadi Al-Quran atau kalamullah apapun itu tidak bersamaan dengan waktu. Lah sejak kapan kalamullah? Ya kalamullah pokoknya qadim bila bidayatin, tanpa ada permulaan, sama seperti wujudnya Allah. Wujudnya dari Allah niku nggih qadim. Lah kapan? Ora ana kawitane. Lah kalamullah sama, kalamullah juga qadim. Enggak ada permulaan. Sehingga tidak bisa dikatakan kalau kalamullah atau Al-Qur'an itu berbarengan atau bersamaan dengan waktu. Kalamullah itu munculnya dulu di tahun sekian, enggak mungkin. Turunnya di tempat ini, enggak mungkin. Kalau dikaitkan dengan waktu secara makna. Tapi kalau inzalan, kemarin dikatakan muhdatsatun inzalan, turunnya ning Lauhul Mahfuz, baru diturunkan kepada Nabi Muhammad. Kalau itu memang baru, tapi secara makna itu sudah dahulu ada, sebelum apapun ada. Yes pokoknya wis kawitan tanpa ono permulaan. Nek mbok pikir yo ora nyandak utekmu, gak tutup. Intinya Gusti Allah niku tidak terikat waktu, tidak terikat tempat. Kamu bertanya-tanya kapan Allah ada,
nggak akan mungkin ada yang bisa menjawabnya. Kamu harus meyakini kalau Allah itu qadim, dahulu tanpa ada permulaan. Sejak kapan? Entah, kita wajib percaya saja. Karena akal kita tidak mungkin bisa mencerna hal itu. Karena kita yakini banyak hal-hal yang tidak bisa kita cerna, banyak sekali. Ibarat kata nek cara HP Android biyen sing rame lagi 500 MB we, kan gak mungkin mbok kudulanan FF. Mbok kudulanan ML. Mbok kudulanan PUBG. Mbok kudulanan PES Mobile, gak mungkin. Karena mereka punya kapasitasnya masing-masing, sama seperti akal kita. Kita nggak mungkin menggapai hal-hal yang memang tidak mungkin bisa kita gapai. Tapi andaikan Allah itu membuka hijab yang menutupi pikiran kita untuk mencerna wujudnya Allah itu seperti apa, Allah mampu. Tapi memang Allah batasi akal kita tidak bisa mencerna hal itu. Dan itu harus kita akui. Kalau memang akal kita ini terbatas. Momennya zaman biyen komputer urung ono ngantek core i7, biyen kan ijeh Intel, Pentium 4, Pentium 2. Aku sih menangi Pentium 2, Pentium 4 juga. Nah, aku ora iso kok nge-game PES ning FIFA, PES ora iso. Gak mungkin iso. Momennya ono sing model apa jenenge disk kanggo nyimpen file iku paling muate mung pirang KB tok. MB kuat kok. Paling pirang KB. Kanggo nyimpen file-file dokumen. Bentuke gundi jan. Terus iki bentuke cilik sini. Akeh pirung. Nah, ngoten pokoke ayatullah atau kalamullah iku tidak pernah bersamaan dengan waktu secara makna. Tapi kemarin secara penurunan memang muhdatsatun baru. Kemudian yang namanya ayat-ayat Al-Quran itu telah memberikan informasi-informasi yang sebenarnya banyak tidak kita ketahui. Seperti kita dijanjikan kalau nanti atau kelak setelah kita semua makhluk di muka bumi ini mati, kita akan dihidupkan kembali. Percaya betul? Ya kedah percaya. Karena iku rukun iman, termasuk rukun iman percaya karo Kanjeng Nabi. Salah satu bentuk kepercayaanmu karo Kanjeng Nabi apa wae sing diberitakno karo Kanjeng Nabi mbuh lewat hadis, sunnah ataupun Al-Qur'an kudu mbok percaya. Termasuk Kanjeng Nabi ngei khabar nek sesuk ana hari dibangkitkan kembali. Nanti ada surga, ada neraka dan lain-lain. Kamu harus percaya itu. Meskipun gak bisa kamu nalar. Kok bisa ya? Kemudian ayat Al-Quran juga memberitakan tentang kaum Ad. Kaumnya Nabi Hud. Kemudian Al-Quran juga memberitakan tentang Iram, seperti yang ada di dalam ayat Al-Quran, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Iram dzatil imad. Nah, iki kok ceritane apik. Kok nak critakno akeh. Makanya ojo turu. Al-iktiran utawi maknane al-iktiran al-musahabatu iku barengi. Dadi iktiran iku maknane barengi. Ayo nek corona kan koyok-koyok akar katane ya kofrok karo non barengi terus ora ilang. Jajal nek virusnya ora dijenengi corona ngono piye? Mungkin wis ilang. Ya sekolah kok nganti setahun luweh libur piye ya Allah. Ya Allah. Wal ma'ad utawi maknane al ma'ad audul khalqi kumbali makhluk ba'da idamihi ing dalam sause den sirna akene makhluk. Jadi sing jenenge ma'ad iku kembalinya makhluk setelah mereka ditiadakan. Wa'ad utawi maknane ad qabilatun iku siji kabilah. Nah, kaum Ad iku satu kabilah. Sumiat kang den arani apa kabilah Ad bismi abiha kelawan jeneng bapake kabilah. Jadi kabilah Ad iku diberi nama Ad
itu dengan mengambil nama ayah kabilah tersebut. Lah sapa iku? Wa huwa utawi ismu abiha Adun. Iku Ad ibnu Aus kang dadi anak lanange Aus, ibnu Iram kang dadi anak lanange Iram, ibnu Sam kang dadi anak lanange Sam, ibni nggih. Ibnu Aus, ibni Iram, ibni Sam, ibni Nuhin kang dadi anak lanange Nuh. Berarti Ad iki ka generasi kepinten iki setelah Nabi Nuh. 1, 2, 3, 4. Ad iku generasi keempat setelah Nabi Nuh. Karena kemarin sudah pernah saya ceritakan kalau Nabi Nuh itu saat itu yang beriman, yang mau beriman dengan Nabi Nuh diajak semua masuk ke kapal nggih. Nggih mboten. Aqala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Diajak masuk ke kapal semua. Terus sambil membawa sepasang hewan. Jadi saat itu yang namanya muka bumi ini semuanya dipenuhi dengan luapan air, karena saat itu hujan sampai berhari-hari. Enggak hanya hujan, air dari dalam bumi pun ikut keluar. Jadi kok ngisor ya metu tekan dhuwur nggih mudhun. Jadi kepek langsung. Akhirnya kepek dadi sak isi donya iku kebak banyu kabeh. Lah sing selamat mung sing ana ning jero kapal Nabi Nuh. Jadi saat itu manusia yang hidup ya hanya yang ada bersama dengan Nabi Nuh. Semua manusia yang sejak Nabi Adam sampai Nabi Nuh saat itu yus mati kabeh. Kecuali sing ana ning jerone. Termasuk kita semua ini berarti keturunane Nabi Nuh. Cara paling cedak dan kamu yakin keturunane Nabi Nuh. Karena saat itu wis gak ana meneh. Wis gak ana meneh sing urip. Toh ya pokoknya nek ora keturunan Nabi Nuh ya orang-orang sing bersama dengan Nabi Nuh saat itu. Karena saat itu semua mati. Hanya tinggal yang ada di kapal Nabi Nuh. Setelah beberapa hari berlayar, kapal Sunigo ya. Sunigo tau apa iku? Nek kapal Luffy. Terus akhirnya wastawat alal Judi. Berhenti di Gunung Judi. Nek ayat Al-Qur'an itu kowe maca wastawat 'alal judi. Berhenti di situ. Nah, Ad iku ceritane generasi keempat keturunan Nabi Nuh. Asa kang urip sapa Ad alfasanatin, Mas, uripe 1000 tahun. Ngeri ora ne? Asa kang urip sapa Ad alfasanatin ing dalem 1000 tahun, wa mi'atai sanatin 200 tahun. 1200 tahun umure. Waruzika lan den paringi rezeki sapa Ad min sulbihi saking tulang apa jenenge tulang punggung. Tulang punggunge Ad arba'ata alafi waladin. Waruzika lan den paringi sapa Ad min sulbihi saking apa mau tulang punggunge Ad arba'ata alafi waladin ing 4.000 anak. Urip 1200 tahun ya anake ngantek 4.000. Sregep piye wae urip suwi kok. Jajal nek uripmu suwi padha wae sregep padha wae. Lah iki wa tazawwajalan rabi. Sapa Ad alfa mraatin ing 1000 wong wadon. Kok segera. Kuat kokoh. Astagfirullah. Bayangkan hidup 1200 tahun, diberi anak 4000 anak, menikah dengan 1000 perempuan. Ya ora arti ra aku. Intine anake 4.000 ngono ae, bojone 1000.
Wa matalan mati sapa ad kafiran hale kafir. Tapi matine kafir. Menyembah berhala atau menyembah selain Allah intinya. Wa iramu utawi iram Madinatun iku kota. Bana kang wis bangun ha ing Madinah. Syaddadun sapa Syaddad. Ibnu Adin kang dadi anak lanange Ad. Dadi Ad iku mau duwe anak jenenge Syaddad. Lah Syaddad iki mbangun sebuah kota dijenengi Iram. Jenenge Iram. Lah terus kenapa kok ngantek Syaddad bin Ad iku gawe Madinah Iram, ngantek diabadikan di dalam Al-Qur'an. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Iram dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sebuah kota yang tidak pernah diciptakan oleh siapapun di muka bumi ini. Lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ka ono sing madani indahe kota iku. Lam yukhlaq mithluha fil bilad. Belum ada kota yang seindah itu saat itu, yang sehebat itu. Nek kaya saiki kan mungkin Dubai ya. Dubai kan kaya surgane dunia jarine. Tapi ini lebih mencengangkan lagi sebenarnya. Wong bangun iku nganti entek atusan tahun loh, Mas. Wa sababu bina'iha utawi sebabe bangun Madinah Iram iku annau sak temene Syaddad bin Ad. Sami'a iku nate iku pernah krungu. Iku krungu sapa Syaddad bin Ad biwasil jannati ing sifate surga. Lah kenapa kok dhek sampai punya inisiatif, punya keinginan untuk membuat Madinah lam yukhlaq mithluha fil bilad, sebuah kota yang belum pernah dibangun seperti itu di muka bumi ini. Karena dia mendengar kelak akan ada surga, dan diceritakan di surga itu nanti di bawahnya ada sungai mengalir dan lain-lain, pokoknya banyak lah. Dia itu sampai termotivasi gara-gara mendengar cerita nanti akan ada surga, digambarkan demikian. Nah, dia punya inisiatif ingin membuat surga di bumi. Iku jatahe ngeterno Allah ndri. Jatahe ngeterno ndri. Ini ditakokno Bu Aufa. Ya Allah. Wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem surga. Jadi karena dia mendengar sifat-sifat surga dijelaskan kepada dia, didengar oleh dia beserta isinya. Faqala mongko nuli ngucap sapa Syaddad bin Ad. Ngucape ngeten. La budda ora ana nggon lumayu iku maujud, tegese wajib, harus. La budda ora ana nggon lumayu iku maujud li keduwe ingsun. An abniya ing yen to bangun sapa ingsun mislaha ing ngumpamani surga. Saya harus membangun seperti itu. Saya harus membangun kota yang seperti itu. Akhirnya apa? Fabana mongko nuli bangun sapa Syaddad bin Ad ha ing mislaha ngumpamani surga mau fi salasi mi'ati sanatin ing dalam 300 tahun. Gawe ini 300 tahun Mas, bayangno. Nek cara umur saiki lak wis kadung mati kok ora sido ngrasakno. Nggih. Wa ja'ala lan dadekake sapa Syaddad bin Ad kusuraha ing pira-pira gedung. Ing pira-pira gedunge bangunan besar maksudnya, kusur itu. Istana. Kusuraha ing pira-pira istanane
mislaha minadz-dzahabi saking emas. Jadi gedunge bahan utamane gawene teko emas. Dudu bata, dudu semen, dudu pasir, emas. Wal fiddati lan perak. Wa asatina halan pira-pira tiyange mislaha mau ngumpamani surga minaz zabarjudi saking mutiara zabarjud. Mutiara ya apa ya, batu mulia lah intine iki. Batu-batu sing larang ngene iku lho Mas, apa jenenge? Permata. Istilahnya permata nggih. Tapi sing jenisé zabarjud. Wal yakuti lan permata yakut. Jadi tiangnya itu teko zabarjud, teko batu-batu mulia, batu-batu akeh semisal berlian dan lain-lain itu digawe tiangnya. Iku nek kudu teko lah mbok ditiki kok mulai. Lumayan, tak dol ning omah. Ngeri Mas. Ngantek 300 tahun. Wa ja'ala lan dadekake sapa Syaddad bin Ad fiha ing dalem mislaha anharan ing pira-pira sungai. Jadi ning jerone iku, ning jerone gedung mau digawekno sungai iki sore. Kaya ceritane surga kan ngono nggih. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Anharan ing pira-pira napa wau? Sungai jariatan kang mili. Sing mili niku banyune apa sungaine? Banyune nggih. Nek sungaine mili lah terus kali gelis ilang. Wa asnafan lan ing pira-pira golongan minasyajari bayane saking pira-pira pohon. Terus ning jero gedung niku mau dikeki sungai, terus dikeki pepohonan. Wa inda kamalihalan ing dalem sakwuse sampurnane mitlaha, sempurnane jannah kanggone Syaddad bin Ad mau rohala padha lunga. Lho Pak kok lunga? Pindah maksudnya. Teko tempat asale saiki kepengin nggoni omah sing anyar gampangane ngono. Rohala mongko nuli padha lunga ilaiha marang mislaha mau. Iram mau nggih. Jadi yuk wis dadi kok. Wis siap pakai. Ayo kita berangkat, kita tempati kota tersebut. Rohala ilaiha bi ahli mamlakatihi kelawan penduduk kerajaane Syaddad bin Ad. Jadi sak penduduke sak rakyat-rakyat digo kabeh. Ayo pindah. Pindah ning Iram. Wis tak gawekno tempat kaya surga. Falamma kana mongko ing dalem semangsane ana sapa Syaddad bin Ad minha saking Iram mau nggih mitlaha mau ala masirati yaumin ing atase perjalanan sedina walailatin lan sewengi ba'atsa mongko nuli ngutus Allahu sapa Allah taala maha luhur sapa Allah alaihim ing atase Syaddad karo ahli mamlakatihi sak rakyat-rakyate sayhatan ing swara ing teriakan suara gemuruh minas samai sangking langit. Fahalaku mongko padha mati sapa Syaddad lan rakyate. Qabla wusulihim ing dalam sedurunge tutuke Syaddad sak rakyate ilaiha marang Iram. Jadi pas perjalanan 1 hari 1 malam belum sempat sampai ke Iram, Allah memusnahkan mereka. Dimusnahkan oleh Allah dengan suara gemuruh yang begitu kencang, mereka mati. Makanya ning ayat Al-Qur'an surat Haqqah. Apa sing hafal Al-Haqqah? Al-Haqqatu mal Haqqah wa ma adraka mal Haqqah. Kadzabat Samud wa Adum bil qari'ah. Fa amma Samud fa uhliku bit taghiyah wa amma Adum fa uhliku birihin sorsorin atiyah. Ana meneh sing critakno ning Al-Qur'an dicoba karo angin sing banget watise. Mereka mati kedinginan.
sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman fataral qauma fiha sur'a. Jadi dia tuh dikei angin sing begitu dingin sampai 7 hari 8 malam tanpa terputus. Akhirnya mereka kedinginan, akhirnya mereka mati berceceran di tempat umum. Nanti dong geletak saking katisene. Do mati. Fataral qauma fiha sur'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Seakan-akan mereka itu seperti pohon kurma sing bapuk, jerone kopong, do ambruk. Diceritakno ning Al-Qur'an kados-kados ngoten niku. Banyak sekali cerita-cerita kaum-kaume nabi-nabi sing dimusnahke karo Gusti Allah dengan cara yang begitu sadis. Ya Nabi Lut iku diwalik. Ya. Safilaha aliyaha itu piye ayate lali aku. Jadi bagian bumi permukaan sing dhuwur diwalik dadi sing isor. Dadi kaya spaghetti ning dhuwur-dhuwure kan akeh ana sosise, ana mayonese dan lain-lain diwalik pek sak wong-wonge. Dimati kabeh. Ku kaum Nabi Lut. Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min cilik-cilik diudani karo batu-batu dari neraka. Dari neraka. Ini kok ya kenapa kok sampai Al-Qur'an sering memberitakan kaum-kaum nabi-nabi sebelumnya itu dimusnahkan dengan cara yang begitu sadis? Ya wong dijelasno ngono iki jek ora percaya jek bangkang. Jan kebangetan. Iki nek tak waca ning sarahe iki ngene. Qabilahat allati ba'atha ilaiha Hud. Di Nabi Hud niku duwe kaum jenenge kaum Ad. Wa dzalika ka qaulihi ta'ala hikayatan anhum ya Hud ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika. Wa sumiyat hadhil qabilah bismi abiha wa huwa Ad bin Aus bin Iram bin Sam bin Nuh. Wa kana umruhu alfasanatin wa mi'atai sanah. Umure 1200 tahun. Wa ra'a min sulbihi arba'ata alafi waladin. Anake pinten wau? 4.000. Wa tazawwaja alfamra'atin. Rabi karo wong wedok 1000. Wa kana kafiron ya'budul qamar. Dia kafir suka menyembah bulan. Thumma innahu yuqalu lil awwalina minhum adanil ula wa liman ba'dahum adanil ukhra. Nek kowe buka ayat Al-Qur'an ana ahlaka adanil ula. Nah, iku ad sing pertama iku ya sing dimaksud sebelum Ad Himau Ad bin Aus. Engko ana sing jenenge adanil ukhra. Wa yuqalu lahum aidan Iram. Ana sing ngarani adanil ukhra iku Iram. Tapi ini beda pendapat, ana sing ngarani Iram iku sing dimaksud adanil ukhra, ana sing ngarani kota tadi. Lah ngene, ceritane iki ngene. Wa qila innaha madinatun banaha Shaddad bin Ad. Iram itu adalah sebuah kota yang dibangun oleh Shaddad bin Ad. Jadi batu batane teko emas teko perak. Labinatan min fiddatin wa ukhra min dhahabin. Ana sing teko perak, ana sing teko emas. Fi sahni adlin. Letaknya di Sohan Aden niku nggih maksudnya lapangan yang terletak di kota Aden. Aden niku nggih Yaman mriku. Sak ngertiku nggih. Mbuh nek keliru. Lama sami'a bidzikril jannah. Kenapa kok dia punya motivasi untuk membuat surga? Membuat kota Iram tadi karena dia mendengar sifat-sifat surga. Wa ma fiha wa ja'ala fiha qusuran min adh-dhahab wal fiddah wa asatinoha ay a'midataha min az-zabarjud wal yaqut wa ja'ala fiha anharan muttaridah wa asnafan min asy-syajar wa atamma bina'aha fi 300 sanatin wa inda kamaliha irtahala ilaiha bi ahli mamlakatihi falamma kana minha ala masirati yaumin wa lailatin ba'atsallahu alaihim sayhatan minas sama. Padha ceritane. Makanya ini ayat Al-Quran kaya ono ayat alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad. Iram itu punya banyak sekali. Imad itu maknanya apa? Tiang. Karena bangunannya kokoh banget Mas.
Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Iku cerita ning Al-Qur'an. Iku sampai diberitakan oleh Al-Qur'an. Padahal itu terjadi ratusan tahun sebelum Nabi Muhammad ada. Nah, aku punya video apik, tapi kowe ngrungokno suarane wae ya. Mbok iki kowe krungu apa ora? هو تعالى نبيه نوحا ومن آمن معه في السفينة وأغرق كل. السلام عليكم مشاهدي بعد أن نجى الله سبحانه وتعالى نبيه نوحا ومن آمن معه في السفينة Ini mau mukadimahnya setelah Allah menyelamatkan Nabi Nuh dan kaumnya yang masuk di dalam kapal. أغرق كل ما سواها على الأرض استمرت عبادة الله. Akhirnya semuanya mati. Kemudian yang masih hidup adalah yang masih ada di atas kapal. Akhirnya saat itu nggak ada yang namanya menyembah selain Allah. Saat itu semua menyembah pada Allah semua. Karena yang ikut Nabi Nuh itu semua iman kepada Allah, iman kepada Nabi Nuh. الله وحده فترة طويلة من الزمن. Jadi sampai periode yang begitu lama itu nggak ada yang namanya kemusyrikan saat itu. Ya karena yang hidup tinggal beberapa gelintir orang itu yang masuk ke dalam kapal Nabi Nuh. حتى تعاقبت الأجيال وفسدت الأحوال. Nah, akhirnya silih berganti generasi ke generasi. Akhirnya muncul orang-orang sing ya biasalah. Suwe-suwe kaya kowe kan nek bar dikandani mari. Engko nek rodok suwe nakale metu neh lali. Iki mboten. Nah, ngene padha wae. Ya wis kuwi yo gambarane ya padha wae karo kaum-kaum terdahulu. Nek bar dielingno ya dilakoni. Engko nek rodok suwe sali. وظهر الشرك مؤخرا فأرسل الله سبحانه وتعالى نبيه هودا عليه السلام. Nah, akhirnya wis ketok muncul wong sing do nakal-nakal iku wis do nyembah-nyembah selain Allah. Akhirnya Allah mengutus Nabi Hud alaihi إلى قوم عاد لأنهم كانوا أشد الناس في زمانهم بطشا. Nah, jadi kaum Ad itu adalah kaum yang asyaddu batusan. Mereka itu kaum yang sangat begitu kuat. Begitu kuat Mas. Banget kuatnya. Roso banget istilahnya wong saiki. أرسله الله عز وجل إليهم ليعيدهم. Iku ketoke Pak Barudin tolong bukakno iku. Aku di telepon. إلى توحيد الله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له وما يصلح حالهم فاستنكر. Jadi akhirnya Nabi Hud dikirim kepada kaum Ad, di mana kaum Ad itu adalah kaum yang begitu kuat fisiknya, ya, roso pokoknya. القوم دعوة النبي هود عليه السلام. Nah, tapi mereka nggak percaya sama Nabi Hud, biasalah membangkang. Banyak sekali orang membangkang ajakannya Nabi. استكبروا واستهزأوا بكلامه واتهموه بالجنون. Nah, sampai ngeguyu, meremehkan Nabi Hud, bahkan menganggap kalau Nabi Hud itu orang gila ini, ngapain ngajak-ngajak menyembah pada Allah. سفه فأرسل الله عليهم ريحا شديدة لدرجة أنها اقتلعت رؤوسهم من أجسادهم. Sampai akhirnya dimusnahkan oleh Allah, dikirimkan angin yang begitu kencang, angin yang begitu dingin. Bahkan tadi diceritakan di sini sampai bisa memutus kepalanya. Goro-goro kena angin kepalanya iso melayang. Iktala'at rusuhum. واستمر العذاب مدة 7 ليال و8. Nah, adab itu akhirnya berangsur-angsur sampai tadi ya sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayyamin husuma. 7 hari 8 malam enggak berhenti. Angin itu kenceng sampai ya membuat mereka musnah semua, mati semua. Digambarkan sampai kepalanya bisa lepas juga tadi. في أيام وحتى أولئك الذين اختبأوا ماتوا من البرد والخوف. Bahkan mereka yang mencoba untuk bersembunyi di gua atau di lain, mereka hanya kedinginan.
kedinginan karena anginnya begitu kencang, begitu dingin, ya mati kedinginan mereka. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم العديد من الآيات والسور التي تتحدث عن عاد قوم هود، من بينها الآية الكريمة التي جاءت في سورة الفجر. قال الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف فعل ربك بعاد التي لم يخفهم الله سبحانه. الآية الكريمة التي جاءت في سفهم الله سبحانه في القرآن الكريم بأنهم ذات العماد، فلقد اشتهر قوم هود بصحة أجسامهم وقوتها وبطولهم العظيم إذ كان يبلغ أقصرهم 60 ذراعا. Jadi katanya mereka itu fisik yang paling pendek, postur tubuh paling pendek. وأطولهم 100 ذراع في السماء. Itu وكانوا 60 يسكنون ذراع في السماء. Apa tadi? ذراع في السماء. وأطولهم 100 ذراع في السماء. وكانوا بطولهم العظيم إذ كان يبلغ أقصرهم 60 ذراعا. Jadi paling pendek itu 60 dhira. 60 dhira itu gampangannya nek sak dhira setengah meter. Berarti kira-kira paling pendek wong saat itu kaum Ad iku 30 meter. Gede-gede lho, Mas. Lah sing paling dhuwure nganti 100 dhira. 50 meter, Mas. Tah dhira piro? 48 ta piro? Iya kan? 40 iku lah. Cara penggaris 30 sentian kurang ra? Iya ra? Ya berarti hampir lah, pokoknya hampir setengah meter lah pokoknya dhira. Nah, saya lengkung kalau tidak salah ya 48 kalau nggak salah. Wis gampangannya kayak setengah meter. Iku sing paling dhuwure 100 dhira. 100 dhira wis nek gampang kira-kira 50 meter. Ana wong kok dhuwure 50 meter iku ya apa? Wong iki paling iki piro? Iki siloro paling 4,5 atau 5. Bayangkan ya 10 kali nih 50 meter. Iku kaum Ad. وأطولهم 100 ذراع في السماء. وكانوا يسكنون في بيوت الشعر التي كانت ترفع بالأعمدة الشديدة. فمن الذي بنى مدينة إرم ولماذا اختفت وأين موقعها الآن؟ إرم ذات العماد هي مدينة عاد قوم هود الذين أهلكهم الله عز وجل بريح صرصر عاتية وتسمى مدينة الألف عمود. بناها شداد بن عاد وكان ملكا قويا شديد البطش. وقد بناها عندما سمع بجنة عدن التي وعد الله سبحانه وتعالى بها عباده المؤمنين. Nah, seperti yang saya ceritakan tadi, dia itu terinspirasi gara-gara pernah mendengar Jannatu Adnin tajri min tahtihal anhar itu. Akhirnya dia termotivasi untuk membuat surga bandingan. فعزم على بناء أرض شبيهة لها في الأرض وحدد 100 رجل من قومه ولكل. Terus dia menentukan 1000 orang. Berapa tadi? 100 atau 1000 tadi. Ya Allah, terlewatkan olehku. حدد 100 رجل من قومه. 100 rajulin. Entah ini 100 rajulin itu 100 gitu ya. Ora ono nune. 100 rajulin. Jadi dia menentukan 100 orang. ولكل واحد منهم 1000 رجل. Jadi setiap orang dia bertanggung jawab 1000. 1000 ping 100. Yang piro dadi ini? 100.000. يساعدوه وزودهم بالمال للبحث عن أفضل الأراضي من حيث تربتها وهواؤها. Jadi dia disuruh untuk mencari seperti emas, terus apa tadi? Perak, kemudian batu-batu mulia, zabarjud, yakut, kemudian mutiara-mutiara yang di dalam lautan itu disuruh nyari, mengerahkan pasukan segitu banyak, 100.000 wong. لبناء مدينته. وقد بعث شداد بن عاد من يأمر الملوك بأن يقوموا بجمع الثروات لديهم من ذهب وزعفران ومسك ودر وياقوت وفضة
وأن ترسل إليه، وأمر الغواصين البحث بالبحار والمحيطات عن الجواهر واللآلئ. Sampai memerintahkan penyelam-penyelam sing ngandik nyelam dikon nyelam ning laut dikon golek mutiara. Pokoknya kekayaan-kekayaan yang bisa diambil, mutiara, emas, zabarjud, yakut, semuanya disuruh nyari. Disuruh ngumpulin, kumpulkan ning kerajaan. ويحضروها إليه، حيث قاموا بجمع الكثير من الثروات وبكميات ضخمة. ثم أمر شداد ببناء جنته كما يدعي، وبنى فيها 300,000 قصر، وبنى لنفسه قصرا منيفا عاليا. Jadi dia juga membuat gedung sendiri untuk dirinya, dia juga membuat untuk rakyat-rakyatnya. ووضع ببنائها كل هذه الثروات التي جمعها، ثم أمر بطلائها بالذهب، وأنشأ تحتها واديا من الماء العذب. Mau digawe nang isore gedung-gedung iku mau digawe sungai. بنى أشجارا مصنوعة من الياقوت والمرجان. Jadi gawe pohon, tapi pohonnya terbuat dari yakut dan kawan-kawan batu-batu mulia. بالإضافة إلى أنه أحاط بها سورا مصنوعا من اللآلئ، فجاءت المدينة أعجوبة لا نظير لها في البلاد. Makanya saat itu tidak ada kota yang sehebat kota itu, yang seindah kota itu, yang semewah kota itu. Makanya dalam Al-Quran sampai dikatakan allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. عندما أرسل الله عز وجل سيدنا هودا عليه الصلاة والسلام ليدعو قوم عاد إلى الإيمان بالله وترك عبادة الأصنام، جحد شداد بن عاد وازداد كفرا. عندما انتهى شداد بن عاد من Shaddad diperingatkan oleh Nabi Hud, tapi malah tambah bantah, nggak percaya sama Nabi Hud. بناء المدينة والتي يشبهها بالجنة، حينها أخذ معه موكبه ليتوجه إلى المدينة، ولكن عندما اقترب منها بقدرة الله عز وجل دمر هو ومن معه، وكان له ولد مؤمن بالله اسمه مرتد ابن شداد. Jadi dia punya satu anak mukmin, Martad bin Shaddad. Iku urip, punyane mati, dia urip. Anake Shaddad bin Adno. وبعد أن مات أبوه بنى له قبرا وأحاطه Akhirnya kubure bapaknya mau dibangun, بكل الذهب الذي جمع terus ditumpuki karo emas, perak dan kawan-kawan. معه أبوه ليثبت بأن كل هذه الثروات التي جمعها من Kanggo ngelingno nek ngene iki kabeh ora ana manfaate nek kowe wis mati. Kekayaan itu gak ana manfaate nek wis الذهب واللآلئ لن تنفعه بعد مماته. وفيما يتعلق بموقع مدينة إرم ذات العماد، فيرجح البعض من العلماء أنها في مصر، وتحديدا ana sing bilang Imad apa jenenge Iram mau letake ning Mesir. Ana sing kono. في مدينة الإسكندرية أو Khususnya ning Madinah Iskandar. Kaya apa jenenge pada tahu maca hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Iskandaria Mesir. قد تكون هي نفسها مدينة دمشق. والبعض الآخر Ana sing berkata iku ning Damaskus. يرجح أنها جبال رام الله جنوب المملكة الأردنية Ana sing sebelah selatane Urdun. الهاشمية، أو أنها هي أوبار مدينة في سلطنة عمان. Ana sing bilang ning Oman. ويذكر أنه ورد ذكر إرم في بعض الرقم الطينية القديمة لمدينة إيبلا في سوريا، ولكن أغلب العلماء يرجحون أنها في جمهورية اليمن وتقع بين مدينتي حضرموت وصنعاء العاصمة. جمهورية اليمن وتقع بين مدينتي حضرموت في سوريا، ولكن أغلب العلماء يرجحون أنها في جمهورية اليمن وتقع بين Tapi pada umumnya banyak sekali ulama yang mengatakan kalau Iram ini letaknya di Yaman. مدينتي حضرموت وصنعاء العاصمة اليمنية. ويعتبر ذكر قوم عاد وأخبار الأمم البائدة عامة في القرآن الكريم إعجازا، وذلك لأن هذه الأمة قد أبيدت إبادة كاملة بعاصفة رملية غير عادية دمرتهم وردمت آثارهم حتى أخفت كل أثر لهم على وجه الأرض. وبسبب ذلك Jadi semua yang dibangun oleh Shaddad bin Ad itu semua akhirnya runtuh dengan tanah. Gak ono bekasnya nanti.
gawe karo Gusti Allah nanti. ذلك أنكرت gawe ning nganti 300 tahun. الغالبية العظمى من الأثريين والمؤرخين وجود Akhirnya banyak sekali penggiat-penggiat peneliti-peneliti untuk mencari sejarah ini. Letaknya ning ndi? Sembuh piye iku ahli apa jenenge kono kuwi? Arkeologi. Sembuh lah kono aku ora pati paham istilah apa iku. قوم عاد واعتبروا ذكرهم في القرآن الكريم من قبل القصص الرمزي لاستخلاص العبر والدروس، بل تطاول بعض الكتاب فاعتبروهم من الأساطير التي لا أصل لها في التاريخ. Ya ada yang bilangan itu hanya mitos mata, asatirul awwalin. ما جاءت الكشوف الأثرية في الثمانينيات والتسعينيات من القرن العشرين بالكشف عن مدينة إرم في ظفار 150 كيلومترا شمال مدينة صلالة جنوب سلطنة عمان و80 كيلومترا من مدينة ثمريت. وفي التاريخ الإسلامي نشط عدد من المفسرين والجغرافيين والمؤرخين وعلماء الأنساب المسلمين في الكشف عن حقيقة هؤلاء القوم، فذكروا أنهم كانوا من العرب البائدة، وهو تعبير يضم كثيرا من الأمم التي اندثرت قبل بعثة المصطفى صلى الله عليه وسلم بمئات السنين، ومنهم قوم عاد. وعلموا من آيات القرآن الكريم أن مساكن قوم عاد كانت بالأحقاف، وهي جمع حقف أي الرمل المائل، وهي جزء من جنوب شرقي الربع الخالي بين حضرموت جنوبا والربع الخالي شمالا وعمان شرقا أي ظفار حاليا. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأحقاف التي سميت أنذر قومه بألا تعبدوا عظيم. وبعد هلاك الكافرين من قوم عاد سكن نبي الله هود عليه السلام أرض حضرموت حتى. Nah, setelah kaum Ad itu dimusnahkan oleh Allah dengan azab yang demikian, akhirnya Nabi Hud ya menikmati masa-masa akhirnya ya. مات ودفن فيها قرب وادي برهوت إلى الشرق من مدينة تريم. Akhirnya dia dikuburkan di Madinah Barhut apa tadi ya. Aku sih satu tokono aja. Memang kenyataannya makbarahnya beliau di sana. Kalau dari Tarim kemarin sudah saya ceritakan jaraknya hanya 1,5 jam untuk perjalanan naik mobil atau naik motor. قوم عاد سكن نبي الله هود عليه السلام أرض حضرموت حتى مات ودفن akhirnya beliau hidup di tanah Hadramaut فيها قرب وادي برهوت إلى. Dia akhirnya beliau meninggal di lembah Barhut. Lembah Barhut memang di situ itu istilahnya kota mati. Itu ramai kalau pas waktu ziarah saja. Jadi waktu ziarah sekitar awal-awal bulan Syawal itu banyak sekali dari berbagai penjuru daerah itu datang ke situ meramaikan khaulnya Nabiullah Hud alaihi salam. Banyak dari kalangan habaib permarga itu punya kelompok sendiri-sendiri bergantian tiap hari sampai seminggu lebih kalau nggak salah acaranya. شرق من مدينة تريم التي تقع حاليا باليمن. di sebelah timurnya kota Tarim. هذا والله تعالى أعلم. Jadi kalau Nabi Soleh juga ceritanya di makamnya di Yaman juga, karena Nabi Soleh kan setelah Nabi Hud ya kaum Samud ya, wa amma ya tadi kan katabat Samud wa antum bil qari'ah. Iya sih, kamu sering dengar cerita-cerita Nabi kan? Suka dengar cerita-cerita Nabi. Jadi ya inilah ayat Al-Quran itu bisa menjelaskan kepada kita sebuah berita-berita yang semestinya itu sudah jauh-jauh hari, sejarahnya itu sudah jauh, masih bisa diungkap lagi oleh Al-Quran. Makanya tadi dikatakan lam taktarin bizamanin wahya tukhbiruna an ma'atin wa an apa namanya wa an adil wa an ironi. Jam piro pisan? Jam
setengah 10 lagi ya. Al-i'rabu tawi iku i'rabe lam taktarin. Lam taktarin utawi lafat lam taktarin bitai kelawan ta'al fauqiyah kang bangsa den titik dhuwure fi'il mudhari niku fi'il mudhari. Wa fa'iluhu utawi fa'ile lam taktarin dhamirun niku dhamir mustatirun kang kasimpen ya utu kang bali apa dhamir ila ayati hakin marang lafat ayati hakin. Ala takdiri halin ing atase ngira-ngiraake hal mahdhufatin kang den buang bizamanin utai lafat bizamanin muta'alliqun niku berhubungan bitaktarin kelawan lafat taktarin wa takdiru utawi ngira-ngiraake ne lam taktarinil ayatu hala kauniha qadimatan iku lafat lam taktarin al ayatu hala kauniha qadimatan bizamanin utai lafat bizamanin wa hiya tukhbiruna wahya tukhbiruna ngono hala kauniha qadimatan bi zamanin wahya tukhbiruna mubtada'an niku mubtada' wa khabarun lan khabar anil ma'adi utai lafat anil ma'adi wa an atin lan lafat an atin wa an iramin lan lafat an iramin bi kasril hamzati kelawan diwaca kasrah hamzah wa fathir ra lan diwaca fathah ra muta'allaqatin atau muta'alliqatin muta'alliqatin niku pira-pira perkara kang berhubungan bitukhbiruna kelawan lafat tukhbiruna wa ma'nal baiti utawi maknane bait anna hadhil ayati sak temene iku sak temene iki rupane pira-pira ayat al-qadimati kang dingin kang dhisik lam taktarin iku ora bebarengan apa hadhil ayat bi zamanin kelawan zaman. Jadi kowe kudu ngiyakini nek kalamullah iku ora terikat karo waktu karena ayat Al-Qur'an atau kalamullah itu sifatnya qadim. Sesuatu yang qadim tidak mungkin bersamaan dengan sesuatu yang baru, sedangkan zaman itu sesuatu yang baru. Maka kalau kamu yakini kalamullah itu qadim tapi bebarengan karo zaman, tentunya akan ada dua hal. Ada dua hal yang terwujud di saat yang bersamaan dalam satu hal dan itu mustahil. Kaya ndek iki tak contohno mati karo urip iki kudune milih salah sijine. Iki jenenge nek cara ning ilmu mantik jenenge nakidha ini. Wis tutup durung? Karti ana istilah nakidha ini karo didda ini. Nek nakidha ini iku lam yajtami'an wa lam yartafi'an. Gak iso kumpul bareng, ya ora iso ilang kabeh. Urip karo mati iso ilang kabeh? Gak iso. Iso kumpul? Gak iso. Iku jenenge nakidha ini. Iku jenenge nakidha ini. Terus obah karo meneng nakidha ini. Iya betul. Soalnya kamu mau menghilangkan keduanya nggak mungkin. Nggak ono istilah selain obah karo selain gerak iku ono neh. Gak ono kan? Mesti salah siji nih. Nek ora obah yo meneng. Iya betul. Iso ilang karo-karo nih ora obah yo ora meneng. Gak ono. Nah, iku jenenge nakidha ini. Wa ya utawi ayat Quran mustamilatun iku mengku alal akhbari ing atase pira-pira khabar pira-pira berita anil ma'adi saking dibalekake makhluk. Qala was ngendika Allah taala sapa Allah taala wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Rupane ayat wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Allah adalah zat yang memulai penciptaan dan Allah lah yang nanti akan mengulangi penciptaan tersebut. Yabda iku memulai, yu'id mengulangi. Jadi bakal diciptakno kan diciptakno, bareng kok dipateni diuripno. Wa an adin lan saking kaum Ad kala ngendika ta'ala sapa Allah taala wa ila adin akhahum huda. Ayat Al-Qur'an wa ila adin akhahum huda al-ayat. Wa an iramin lan saking Madinah Iram kala ngendika Allah taala sapa Allah taala rupane dawuh alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad al-ayata nyampurna sira ing ayat
Wa fi lan iku tetep ing dalam ikibat al jinas utawi jinas anakis sukang nakis, jinas nakis. Akar katane padha tapi ana sedikit perbedaan. Baina qauli yang dalam antarane dawuh Imam Al-Busiri al-ma'at wa'at. Ana padane kan sing siji ora ana mime, sing siji ana mime. Ma'at ad. Iki jenenge jinas. Jinase tapi dudu jinas tam, jinase jinas nakis. Kok nek sinau balawa wis paham wah. Tahu krungu jinas nakis, jinas tam. Fatul ajiz ala sadr. Nek paham. Tapi kok nek tutup batik, kok tutup kono penjelasannya. Nah, ini besok juga seru lagi ceritanya. Ya, tapi sesuk aku ya wis kesel. Suwi lah ngaji dadine ya stamina-ne gak kuat suwe. Damat ladaina fafaqat kullu mu'jizatin minan nabiyina idja'at wa lam tatumi Allahu a'lamu bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.